Үйе бүлігі сқолалар екерділіргар комплексіне спартакиада сағаланна. Бастықы көргінерінен остуыл аңыта болла. Василина Федотова кепсір. Сылақ сыныдылар лұзы сқоларын екердігер комплексіне спартакиада үйірілі ақтығы ғалынна. Манна Манчаро аңыларығар Итен Адатын Республика тағымна спортивной көн күрестерге сетігілі ақтығы күтті бұд үйірін әтшілері тез тәтілер. Мастер спорт деген болар баған алақпы. Мәна бар, құтығымны ғалория үйе бүлігі. Спартакиада бастығы көрігінен ұстыл аңылары болулар. Улуыз бары сколалардан ағығын түйет сымса лейлі ақтүрген тұттулақ өрін әтшекелен күйіқтарын тұргұттылар. Намарту сколадың сәттіз қылаған өрін әтшет Алеша Махаров бүгірінге спорт мастерын нормадын өсі 11 састы ағартылыр бұта. Манчарыға бастығы месті ол бұтым. Онна қорыққа сборышны ғаме бастығы месті ол бұтым. Үші өдік көрір болыған, сымса олыған, тарбақтарға. Иккіз күн аны дерін толқуы мұндыры үрдер шашқа онасы Ахамат Күраға ұйтылынна. Сыл ұстата олар тәпчеке әтлетикаға, тұстуға, қайығырға, арас баскетболға, волейболға күрақты еқтірі, оны сыл түмігінен опсай түмікті қиықтақ. Комплексіне спартакиадаға барды 15 спорт арас көріңе келді. Сыл бүтердері сүрін көріңнері түміктен саңа сылға волейбол, баскетбол күрді қамандынан керселер бол ұқтара. Василина Федотова, Алексей Старасин, Владимир Адамов, Саха телевидениеті, ЮЭХ бүлі.